Tipempere. Atate, Ukaristia umene talandira ndi mawu omwe tamva zitilimbikitse pa utumiki wathu, ndipo popeza kuti pa misa pano tapatana ndi mwana wanu mu imfa yake, mudzatigawireko ulemerero wake mu ufumu wakumwamba mwa Yesu Kristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Dzina la Ambuye litamandike. Chithandizo chathu chili m'dzina la Ambuye. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Pitani bwino ndi mtendere. Tili kumapeto kwa nsembe ya misa, tikupitiliza dongosolo la mwambo wa chaka cha Zaka 20 za Radio Alinafe ndi magawo atatu otsatirawa. Nthawi ino tikulowa gawo la mphoto zapadera, awards and recognition, magawo atatu. Long serving members of Radio Alinafe amene agwira ntchito kwa zaka zambiri ku Radio Alinafe. Popular announcer, mulutsi amene ali wokondeka kwambiri ndi womvera Radio Alinafe. Komanso popular listeners and callers, anthu amene maprogramu ambiri salephera kumvetsera, komanso maprogramu aja a foni salephera kuimba foni pa Radio Alinafe. Anthuwa alipo ndithu, tikudziwa kuti mitima ili dyoko kuti tidziwe kuti ndi ndani eti inuyo mtima m'malo. Ndiwapemphe a director a Radio Alinafe, Father Louis Chikanya, komanso mwaulemu onse ambuye olemekezeka, ambuye Montfort Stima, kuti mufike kutsogolo kuno. Ndikatchula dzina munthuyo azibwera kuno kutsogolo, ndipo a director Father Louis Chikanya atenga mphoto kuwapatsira ambuye ndikupereka kwa munthu amene akuyenera kulandira mphoto. Long serving members of Radio Alinafe amene atumikira ku Radio Alinafe kwa zaka zambiri, migolo ya zaka, ndi anthu awiri. Mr. Gervas Gamadzi, mthongololo ndi manja. Mr. Edgar Nthunzi.
Mr. Jevers Gamadzi komanso Mr. Edgar Nthuzi tibwereze nthungululu ndi manja. Abwere kutsogolo kuno. Ife tonse akwaya ino Musachoke mungoyima pomwepa. Zikomo akwaya. Popular announcer Peter Dumayo ali pawaire sitipemphe omuyimirira kuti abwere. Omuyimirira atabwera. Peter Dumayo omuyimirira atabwera. yakwanisa zaka 20 ino yakwanisa zaka 20 ino Zikomo kwambiri. Popular listeners and callers, akatswiri akatakwe odziwa kumvetsera komanso kuimba foni pa radio Alinafe ndi ndani? Chisindiza banda. Mai Musa kwambirizi kuchigwiri. Mai Musa kwambirizi kuchigwiri nawonso atabwera. Manja mwawo. George Njinga ya moto. Titaima pang'ono akwaya. Onsewa ndikukhulupirira kuti sadzasiya za mpingo wawo eti. Sindidzasiya, sindidzaleka. Sindidzasiya, sindidzaleka. Zokoma za mpingo wanga ine. Nanga ine ndilekela njine zokoma. Nanga ine ndilekela njine zokoma za mpingo wanga ine. Nthungululu ndi manja. Ndiye a director ambuye ndinu nonse mwalandira mphoto muyima kutsogolo atenga chithunzi amene akujambula. Lero muwale ma status. Osangokhalira milandu ma status. Koma lero radio Alinafe ma status puli. Mphatso abwire atifotokozere. Sikupita magawo atatu kuchana fotokoza. Kwa wireless ya radio Alinafe amene atilandire mphatso zimenezo nda director Father Louis Chikanya. Ndandanda atifotokozera amene anyamula ndandanda umenewo. A director tsopozana ndi mulendo wapadera ochokera ku Ministry of Information. Kumapeto ambuye Episcopi Montfort Stima. Mungatamba tili bagawo lopereka mphatso zathu. Tisinambe kupereka mphatso zimenezi onse amene amakonda kumvera radio Alinafe kapena kuti radio callers akumane akuti kumbuye kwa sanjapo apangane zochita kumeneko. Mphatso yathu yoyamba ikupita kwa ambuye olemekezeka ndipo amene andopereka mphatso imeneyi ndi a radio Alinafe. Ambuye pamenewo pabwera a CMO tikonzeke kumeneko. Pambuyo pa CMO pabwera onse amene atenga mphatso zopita kwa ambuye olemekezeka. Akwaya nyimbo. CMO
ambuye kuli abakhale pansi. Mphatso yachiwiri amene alandire ndi a director a radio Alinafe Father Louis Chikanya, ndipo amene akaipa tsogolo ndi mphatso yawo ndi a Friends of Nambuma Parish kubweretsa kwa a director a radio Alinafe. Friends of Nambuma Parish, pambuyo pawo radio callers akonzekere akwaya nyimbo. Ali kuni press pambuyo pa Friends of Nambuma akone uli radio callers sana konzeke. Riguni press anzatu amene amalipindira mabuku osiyanasiyana, nyimbo, mapaipo, akadikisi mutina zolerozo. I think that's what people are ambiri oti zilitike kulembera nkhani mmene mutina zolerozo. Tukona simu mweranso ndi mphatso kwa a director a radio Alinafe. Manja mwa simu yedi ya moto lero ndachita nsanje ndi CWO sikutekeseka, ndachita nsanje kwa basi amaya nsanje ino mtundu wanje ndachita kaduka kwambiri. Likuni printing press kuperekaso mphatso yawo pamenepo. Pambuyo pa printing pakubwera ansembe wonse, pakubwera a Saint Andrea, auti Saint Andrea kumene kuchokera kwa imene kuimbayo, kwa imene kuimba mwanjelidwa kwambiri kwayo patsachidwi amene Amerika wa amayi achena kwambiri sawi wofira imeneyo Saint Andrea. Ansembe akupitanso kapereka mphatso zawo kuti ayi mnyamata umatha umatiyimirira uli ndi mphatso yapaderadera tafirapo pitiriza usasiye umatha se umatha iwo anakonza anaochera eya akaka kuti umatha nyimbo zanga zimamveka kuno chifukwa cha iwe umatha popanda iwe ine palibe. Nawonso masiste audia ifeso sitangokhala yayi walinena kwambiri azimandi basaji ndi ayimira amayonsewa the brothers and sisters nawonso kwera mbalo ndi mphatso yawo ndiwona ka CWO ijoyina ndaona yasonkhananso yasonkhetsa kuti aya walinena kwambiri tichitepo kanthu atsapa yakwerawo ndi ma brothers and sisters kuweza mphatso yawo kwa director ali pilirizani zili bwino kwa basi musasire pompa zakatuwekite zinazo zikabwera zakhala limodzi. CWO ija yakutumuka ikubwera manja mwa CWO manja mwawo manja CWO eya CWO yamabira manja watu ndi uyu omvera wayese ngati simunakonzeke kutiuze pitakotseka. Ena lonse amene alenga mphatso zapadera ngati tilipo tibwere tipereke mphatso zathu. Amene ndi mphatso zapadera mosunga nthawi ngati tilipo tibwere. Akubwera ndithu akubwera amene ndi mphatso zapadera osamangoti ayambe kumbuyo kodi ino osapereka nawo ayayi akubwera nthawi alenga mphatso zapadera osangoti ayambe kumbuyo kodi ino mulichere pompo amalera kwambiri amene kupereka
chapadera akubwera ena memwe sema banje musajile manyazi yayi bwera ndithu antipinda munga wakubwera tibwere ndithu tabereke patso patso yaikuti moyo tabweretsani kanga chepeko ambakachiro linira patso ayi tabweretsani ilipoyo akubwera ndi banja lawo iya zonse chilisa manyazi amene mwasiya kondedwa wanu musadenkhawa bwera linokha mwayimbira amenewo timasuge mokwiriza moni nonse. Pa nthawi ino timafuna tichite introduce gawo lina tatsala ndi mwambo wa zolankhula umene abwerenso atifotokozere, koma tisanalowe gawo la zolankhula mundilole kuti m'malo mwa director tilandire magulu amene abwera kudzatisangalatsa tsiku la lero m'malo mwa director radio Alinafe. Poyamba we have international visitors from Zambia, Chipata Diocese. The Kamkaya brothers tabwerani kutsogolo kuno. Achinyamata akuno kulilongwe muona lero kuti kodi chinyamata chili motani pamodzi ndi abambo amene akubwera. Mutifotokozera dzina lanu mwachidule kuti tikulandireni. Muli bwanji nonse? Naseso tili bwino. Nilulankhula pano ndine Bambo Banda Harrison kuchokera ku Diocese ya Chipata. Nili mgulu la Vakamkaya brothers. Anzanga ndi amenewa zikomo. Muli bwanji nonse? Ine dzina langa ndine Owen Banda ndichokera ku Zambia, koma lodziwika ndi mayimbako ndine One Injection. Ine zina yanga ndine Christine Mwanza Skomo. Ine zina yanga ndine Natalia Zulu. Inwacheya tatulukani kwabwera alendo muwaone, kwabwera alendo muwadziwe, kwabwera alendo awo. Zikomo kwambiri takulandirani, zikomo kwambiri. Mukakhale pansi. Apa tingofuna kukumbutsana zimene akhala kulengeza pa radio kuti lero kuli kokenkoketi. Ndipemphe mtima woyera dinali kwaya ingoyimirirani pamene mulipo. M'manja mwawonso mtima woyera dinali kwaya. CWO
amayi athu yanuija mmaithanso imiriranso ndi pamene mulipo m'manja mwawonso CMO Yosefe bambo athu m'manja mwawonso amenewo. Ndaona amaula dinare koma mwina sanabwere onse koma amene mwayimirira Mr. Tembo ndakuonani maula dinare kwaya m'manja mwawo. Amene atiimbira St. Andrea nthambi ya St. Kizito Parish m'manja mwanonso imirirani. Tilinso ndi Anganda kuchokera komwe ku Christ the King na Mbuma Parish. Anganda pamene mulipo imirirani Anganda. Tawaona ndithu amenewo. Chabwino ambuye olemekezeka magulu onsewa kudzera mwa a director a radio Alinafe akukupemphani kuti dansi ya lero ya 20 years muyambitse ndinuyo ndithu. Alendo ena olemekezeka amene atisangalatse ndi amene akuyankhulawa zikomo kwambiri. Timalize ndi gawo la zolankhula. Tiaomberenso manja amenewo amene amadziwika ndi Mr. Chimsonkhano. Chabwino zoyankhula zathu ziyenda motere. Amene ayambe kutiyankhulira ndi wapampando wa Akhristu eni ake mu Archdiocese ya Lilongwe. Akachoka ameneyo pabwera a director a radio Alinafe. Ndipo amene atimalize ndi zoyankhula ndi ambuye olemekezeka. Olemekezeka a Bishop Montfort Stima, Bishop wa Diocese ya Mangochi, amenenso muli Bishop Chair wa Communications ku Episcopal Conference of Malawi. Peleke ulemu kwa Director Radio Alinafe, Bambo Louis Chikanya, komanso ulemu adini Bambo Augustine Katundu, ansembe onse, abrazala, adikoni, masistere, komanso kwa ukulukulu Akhristu anzanga nonse. Poyamba ndimafuna ndipemphe aja anabwera kuti amamvetsera wailesi ya Alinafe kwambiriwa ali pati muli kumene wetu pali kanthu kena kake nakamva pa wailesi ya Alinafe amanena kuti Alinafe moto kuti ja moto kuti bu. Lero ambuye olemekezeka ndi tsiku la pamwamba kwambiri maka kwa ife Akhristu akuno ku Archdiocese ya Lilongwe, chifukwa lero monga tonse tikudziwa kale tikukondwerera kuti wailesi yathu ya radio Alinafe yakwanitsa zaka 20 ikuulutsa mawu kuchokera tsiku lija pamene anaulutsa mawu kwa mphindi 15 kufika lero pamene kukumacha ndithu mpaka mmawa kuti mbee. Nthawi zambiri tikamamvera wailesi zimaoneka ngati zinthu zophweka kwambiri, koma kwa inafe amene we are privileged to know zimene zimachitika kuseri kwa mawu amene timamva pa wailesi yathu, tikudziwa kuti ndi ntchito yayikulu kwambiri imene imachitika pa wailesi. Nchifukwa chake lero ambuye olemekezeka tikuthokoza Mulungu kuti wailesi yathu ya radio Alinafe yakwanitsa kuchita zimenezi kwa zaka 20. Tiyeni mwapadera tiaombere m'manja menemu tikuombera onse amene agwira ntchito ku wailesi imeneyi. Tikudziwa ena adatisiya, ena tili nawo ndithu aja timaona apa kuti alandira mphoto. Mutu mwanga mukuyenda dzina la Bambo Father Gabriel Jana. Komanso ndikukumbuka kwambiri
Beatrice ndi ena aja atchulidwa kale aja. Ntchito imeneyi ife imatitsitsimutsa kwambiri. Tikuthokoza kwambiri chifukwa ambiri mwa amene amagwira ntchito pa wireless imeneyi amayigwira ntchitoyi mongodzipereka mosayembekeza dipo la mtundu wina uliwonse. Mwambo umene wachitika lero pa malo ano ambuye olemekezeka, ikanakhala kuti taitana wireless ina kuti tiyilipire, tikanalipira ndalama zochuluka kwambiri. Ndikufuna kunena chinthu chimenechi chifukwa chakuti mwina nthawi zambiri timangonjoya kuimvera wireless pa zabwino zimene kutichitira, koma tidziwe kuti ku wireless imeneku kulinso zosoweka zambiri. Ngakhale kuti maepiskopi adatipatsa wireless imeneyi, koma kodi oyenera kuyendetsa wireless imeneyi ndi ndani? Amene akuyenera kuyendetsa wireless imeneyi kodi ndi ambuye Archiepiscopi George Desmond Tambala? Akuyenera kuyendetsa wireless imeneyi ndi ndani? Nchifukwa chake ndikufuna kupempha ambuye olemekezeka kuti mwina mwa njira ina tidzayenera kukhala ndi conversation pakati pathu ife akhristu eni ake, yoonetsetsa kuti kodi tingapange bwanji kuti chida chimenechi chimene mpingo ukugwiritsa ntchito pofalitsa mawu a Mulungu chikulandira zoyenera kukhala nazo kuti ntchito imeneyi idziyenda bwino. Ndikudziwa bambo Chikanya nthawi zambiri by mwina 3-4 am amakhala pa wireless, ambiri timamvera 3 am ali pa wireless, komanso ena wongodzipereka okha 3 am ali pa wireless. Tingodzifunsa kuti kodi amachokera kuti anthu amenewa, amayenda bwanji kudzafika kuno, kuti kodi mawu amene aja afike pa wireless yathu ndi zinthu ziti zimene zimayenera kulowa pa wireless iyo, kodi zinthu zimenezi zimachokera kuti. Mwachidule chabe ndikungopempha kuti tipeze njira mwa ufulu wathu yoti tizitha kuthandiza wireless imeneyi imene ndi chida cha mphamvu kwambiri muchatamvera mucha chotumizira uthenga wa Mulungu. Mbuyomu monga ndanena mwakhalapo ma director komanso ma volunteer ena. Ine m'malo mwa akhristu anzanga akuno ku Lilongwe Diocese ndikufuna kuti mumve pamene mulilipo kuti ife timakunyadirani komanso tikuthokozani kwambiri chifukwa cha ntchito imene mumatigwirira, sitichitenga yophweka ayi. Pamalo pena ndinapeza ka information kena kake ndiye ndimadabwa kuti zikukhala bwanji chifukwa information imene imasonyeza kuti ma dynamics leadership listenership, anthu amene amamvera wireless mdziko lathu ayamba kusintha kwambiri. Malo mokuti anthu ambiri adzimvera wireless kuja timakonda kale kumvera kuja, zikuoneka kuti anthu ambiri tsopano akumvera wireless zimene zikuyendetsedwa ndi mipingo. Mpingo wathu ndi umene uli ndi wireless zochuluka kwambiri. Ndikuganiza kuti sindinama ndikanena kuti anthu ochulukira amenewa ndi amene akumvera wireless zimene ukuyendetsa mpingo wathu. Pali zinthu zina zimene akhristu anzathu mwina mipingo ina samvetsa za mpingo wathu. Ndi mwayi waukulu kuti ndi ma wireless amenewa amene kudzera mwa aulutsi athu komanso motsogoledwa ndi director athu amafotokozera bwino chiphunzitso cha mpingo wathu. Zina zija timakanika kunena ife kunja zija, monga kunena kuti kodi mpingo wa Katolika umapembedza Amayi Maria. Ndizoona zimenezo? Sizoona really. Sono chida ngati wireless chikutithandiza kufikiranso ngakhale ena amene sa mpingo wathu kuti tafotokozere bwino chiphunzitso cha mpingo wathu. Lero si tsiku loyankhula zinthu zambirimbiri ambuye. Lero ndi tsiku lovina monga tamvera muja, komanso mwatiuza kuti tilowera kwina kwake kwe abambo. Lero tsiku lonjoya losangalala kuti tili ndi wireless imene ikutithandiza pa moyo wathu wauzimu pa ulendo uwu umene tikuyenda osakasaka chipulumutso. Mwina kwa lero ndilekere pano, koma tikupemphe nonse kuti tiyeni aombere m'manja anzathu a radio Alinafe. Zikomo kwambiri.
ndikuchita mantha ndikunjenjemera kuti niyambira pati nazolowera mu studio amene mulibe munthu aliyense ndimakhala ndekha mwapono pali chigulu ndisanayambe kulankhula mbuye olemekezeka funa ligawane nano chimene chinandichitikira nthawi ina zokhuza wailesi zomwezi. Wailesi italowerera magazi tsopano natopa ndi nagaza kuti goneko chama 2 o'clock masana nagona ndi nagonereza nthawi imeneyo wiki imeneyo ndimatsekula radio ndine timasinthana wiki ya inayo inali ya Maremo Beatrice Kampango wiki ino ndimatsekula ndine choncho timasinthana ndi wiki imene inali wiki yanga kutsekula radio ndagona 2 o'clock nagonereza mpaka 6 o'clock ndi ndadzidzimuka ndimakazi ndachedwa kutsekula radio ndi ndatamanga mene ndagonako kuti katsekula radio sazoti iyayi sinthawi yotsekula radio nafika pakhomo osadzidikira ndimayenda osadzidikira kuti tuchitika njani nalisana choti ngali simamawa ayi matsulo mpaka ndafika pakhomo pa studio nakakumana ndi Roderick Moses ulipo ukumbukira kulungulo ndakumana ndi iye ndikuti kuti watsekula radio ndani auta father anasokolekera so fotantazochana ba auta father this is Thursday ndasasitika so I came to my senses uta okay sinthawi yotsekula radio olemekezeka ambuye Montfort Steam maulemu aperekedwa kale tithokoze Mulungu chifukwa cha chifundo chake ndi kukoma mtima kwake kotipatsa radio Alinafe chida chimene chasintha mioyo ya anthu ambiri mwachita sino Lilongwe ndi madera ena. Mawu amene amatitsogolera ku radio uku ndi akuti kusambitsa chikondi pakati pathu, deepening love in our society. Izi tikuziona ndithu ndipo taziona lero pano kubwera kwanu Mulungu ambuye Stima ndi ena onse amene mwabwera ansembe assisted mafumu mavolunteer aku radio Alinafe. Tikuthokozani chifukwa cha kubwera kwanu. Mawu antchito yathu kati no mission statement ndi kuti kulimbika pogwira ntchito yofalitsa mawu a Mulungu mwatoto moyo. Commitment to offer quality and inspirational multimedia solutions and services without compromise. Kuphunzitsa, kusangalatsa ndi kudziwitsa anthu mauthenga owalimbikitsa kuti akhala achikondi amtendere komanso achilungamo. Radio Alinafe inspires all people with church-oriented messages of justice, peace, love and solidarity. Radio Alinafe imapereka mwayi kwa anthu osiyanasiyana kuti abwere pamodzi kukambirana nkhani zomwe zimakhudza miyoyo yawo, zachipembedzo, za umoyo, zachilengedwe ndi za mabanja. We provide a forum to people to debate religious, health, environmental and community and family issues. Radio Alinafe imapereka mwayi kwa chinyamata makamaka amene adaphunzira kapena kuphunzira kumene zautola nkhani kuti azidzamitsa ntchito zautola nkhani pogwira ntchitoyo internship for 3 months. Pachaka timakhala ndi materemu awiri. Teremu yoyamba imayamba mu February kutsekera mu April. Teremu yachiwiri imayamba mu May kutsekera mu July. August mpaka na November timachita za mavolunteer. Ili mavolunteer amene munachita apply osadandaula posachedwa apa timadikira kuti chite chaka ichi tiyamba training. Radio Alinafe idayamba ngati kambewu ka mpiru. Idayambira mu garaja amene kuti ndi mwayiona apo pali chigaraja kumeneko mmene inayambira radio Alinafe. Ambuye ake episkopi adapereka garajayo chosamu makalibulo awo kuti yambani studio mmenemo.
panali pa 14 March 2002 lidali lachinayi nthawi ya 7 koloko madzulo mu nyengo ya lenti. Anthu atamvera kwayamba adazizwa kwambiri, adachita muja timachitira muja makesi akazima nthawi yayitali akayaka timati ayaka. Inali imodzi mwa radio station ochepa mdziko muno Mulungu muno itayamba anthu amveke radio yayamba, nyimbo zidapenyedwa waya kupeka nyimbo ife tikuthokoza potipatsa Alinafe tikuti zikomo. Radio Alinafe idatenga njira ya kufalitsa kulalika mawu a Mulungu kwa aliyense pogwiritsa ntchito zinthu zimene anthu amazidziwa monga ng'oma, magule ndi zikhalidwe zina. N'chifukwa chake kumayambiriro kwa Radio Alinafe zimabwata ng'oma pa radio, mibanje, mbalule ndi zina zotero. Timafuna aliyense adzimvera Radio Alinafe ndi asankheka. Ambiri adasankha njira ya kuzamitsa chikondi pakati pa anzawo. Tithokoze Mulungu Alinafe. Ena pano mumamvera Radio Alinafe 24 hours. Munangochuna pa 97.1 kuisiya pompo kuti wina mwina angathe kuchotsa mnazula panopo ndi wina asachune pena. Magesi akazima kapena mabatiri akatha mumangoisiya pompo idzifoma mpaka pamene iyambenso yokha kuikonda Radio Alinafe. Radio Alinafe ndi chida cha archdiocese chofalitsira mauthenga. Ngati mukufuna kuti uthenga wanu upite patali ndipo kuti upite mwakamodzi mwachangu mwammangu kwa anthu ambiri mosasinthika, gwiritsani ntchito radio iyi. Agulupa, gwiritsani ntchito Radio Alinafe. Lalikani uthenga wa Mulungu, phunzitsani katekisimu. Ansembe anzanga chimodzimodzi, asisteri ndi ena tonse kugwiritsa ntchito radio imeneyi. Catholic professionals, mwinatu mukungosunga maphunzitso knowledge mabuti mugawire anzanu pa radio ochuluka adziwe zinthu. Bwerani pa Radio Alinafe. Akhristu eni ake ndi anthu nonse akufuna kwabwino, wireless ndi anu, igwiritseni ntchito. Ngakhale zili choncho, lero tikukondwera kuti radio yakwanitsa zaka 20 kutumikira Molimbika. Sikuti zonse zili mya ayi. Radio iyi yaenda mofuta, yaoloka mapiri, yaoloka mitsinje osama, komabe osafoka. Limodzi ndipo olowera tikunena kuti ife ndife mbiya zadothi chabe zongosungira muchumachi kuti padziwike kuti mphamvu zazikulu zoterezi ndi za Mulungu osati za anthu ali. Tikuona masautso a mtundu uliwonse koma osapsinjidwa, tikuthedwa nzeru koma osataya mtima, adani akutizunza koma sitisowa kotithandiza, akutigwetsa pansi koma sitikugonja. 2 Korinto 4:7 kulekeza 9. Radio Alinafe ikuyamba kumene imadalira kwambiri chithandizo chochokera kunja, kupempha zida monga transmitter, computer, marekoda ndi zina zotero. Chithandizo chimenechi chakhala chikuchepa pang'ono. Zaka zitatu zapitazi padali nthawi ina Radio Alinafe amamvera ndi anthu amumpanda muno kumaula kuno basi. Mavutikiranso kungotuka pa gate basi yasiya radio. Mphamvu zinatsika kuchokera pa 250 watts. Mphamvu za transmitter imeneyo 250 watts. Ndoti zeno ngafika ngakhale kuchisi. Koma inatsika kufika pa 2 watts. Muganize munthu amene mapatsa nsima mitanda 7 kuti adye. Ndezi limene ufa wavuta kumpatsa mtanda umodzi pakhala pa zimene zimachitika. Ndi anthu kanthawi kameneko anayiwala Radio Alinafe. Sikuti inatayi ngoti inangotsika mphamvu kufika pa 2. Tili ndi malo 4 komwe tili ndi makina wolutsira mawu kumaula kunkuno
imene ndi main station, kudowa pa phiri, ku Kasungu pa Chiphaso primary school ndi kumchinji pa phiri. Makina onse 4 amenewa ali malo amenewa, makina ake ndi a 2002 imene mayamba radio, ndikuti tu akalamba. Sikuti tinakula nyowani ayi ni omwewo, koma zimene timachita kakangolongeka kena ndati kukazula kukagulira kukena tikalonga ichi basi kukazula kakamonte ndi zitsulo mapatsi a matransmitter za radio amene machita za radio acheya aleti mukudziwa kanthu kochipa kwambiri kamene kamaulutsa kamapatisoti mawauluke na amene machita za radio mukudziwa mazima transmitter pali kachisokeka amati MOSFET nkakang'ono kwambiri koma kamene wapangitsa kuti mawamveke kakakopsa kameneko basi nemumva kuti wayesu kunono yazima abambo wayesu kunosikuveka ndika chitsuloko mfunse kuti ndalama zingati. Chaka chatha tinagula kachitsulo tiwiri kamodzi 150,000 kwacha popanda kameneko silira wayesu ndi mana kuti tigule ndi 2 kuti wayesu imveke nanga chamena kuti funsa kuti wayesu yazima tayanga kuti cha tinakuza kuti MOSFET yapsa ayi tino tipeze njira tigule ndi MOSFET maonene mwagwiritsitse MOSFET mwagwiritsitse bwino MOSFET kuti kakabuzani MOSFET mukamvetse anzathu adera la mchinji amamvera radio Alinafe kudzera pa internet. Timayenera kugula bando ya internet kuti wireless imveke. Onse amene amatsatira radio imeneyi kudzera pa internet mungayamba kumva nyimbo za renti nthawi ino munisingiza kuti nthawi nyimbo za renti bwanji ndiye kuti bando yatha zoneka ngati joko koma momwemo ndithu Rocky's banda ulipo fupi ndizoona zimene zimachitira ndeti kuse pa internet tikayika bando ndoti izipanga rani muzimvera kuno radio ikatha bando tinayika nyimbo zosiyanasiyana kuti internet ikavuta isazime radio pasingomveka nyimboso. Nikaona kuti pali program ya katikisimu mwadzizi zangoduka kuyamba nyimbo ndoti bando ndizimene tingachite tingatetu kugula bando nkutipatsa kuti lowetsani bandoyo kapena mupempha nambala imene timagulira bando tifuna nambala ya phone basi mongo gula nambalayo basi walesiyamba zopheka kwambiri. Radio Alinafe sida imeba yokhayi tili pabanja la mayi wathu ndikuchita mantha ndikunjenjemera kutchula mayi wathuyi Magra mayi wathu Magra timathokoza kwambiri Magra amene timagwira nawo ntchito bwino lomwe amatilangiza zimene tiyenera kuchita monga kusamalira m'mastudio ndi matransmitter kuti zida zisamaonongeke. Amatimvetsetsa pamene tikulephera koma tingongole ndi chikwerete ndi mayi wathuyi zomwe zinachita kumene zinayamba kuchita accumulate kuyambira chaka cha 2016 chifukwa cha mavuto amene tinali nawo ndi zimativuta kuti tizipereka ndi kuyambira 2016 kufikira lero tinali ndi ngongole yokwana 12 million kwacha imene tangochotsako 3 basi koma takhala ndi mwezi umodzi anatipasa mpata wa miyezi 6 ndi mwezi omaliza ndi wamawa wa Oktoba atseka tu radio atitsekera tu radio mwangoti zi atitsekera tu radio titani kuti 9 million yatsala tibweze kuti asatitsekere radio. Radio Alinafe ili ndi maplani, ili ndi masomphenya. Ambuye Akepiskopi akugawana nafe masomphenya a Radio Alinafe. Pali dongosolo kuti tiyambitse radio ina.
ngakhale mavuto ndamenewo koma pali dongosolo ndithu kuti tisaoneza mavutowa koma tione patsogolo. Tiyambitse radio ina pena kaika radio Alinafe 2 kaika radio Alinafe B ikhalapo ndithu izitumikirabe imene zimachita koma pakalanso ina. Ndipo kutsogoloko tifuna tiyambitse television station. Munthutu ukamakhala uzikhala masomphenya usangogona ngati mbuzi nkudzuka. Mavuto ndamenewo ndiye tizingokhala mavuto tisachite maplani. Iya. Tima plan kuti tiyambise radio ina tiyambisenso television. Te zikutanthauza zimenezi zikutanthauza kuti ntchito tiyeno tipange double my efforts. Mwaiso kwa chinyamata limbikirani sukulu anyamata mwaindi omwewo zaka 3 zikubwerazi kukhala mkoke ndetu tikalengeza tufuna anyamata atolankhani tufuna ma administrator tufuna cha anosesa ndiye mukonzekere. Ndithokoze ambuye Montfort Stima amenenso ndinu wapampando waona zofalitsa mawu ndi kafukufuku bungwe lanu la maepiskopi Malawi muno. Zikomo chifukwa chozatitsogolera misayi yokondwerera zaka 20 za radio Alinafe. Maepiskopi ndi chizindikiro cha umodzi mu mpingo wathu. Ndithokoze onse amene adagwira ntchito yotamandika ku radio Alinafe. A task force yoyamba yomwe adatsogolera bambo Gabriel Chana, mzimu wawo usendi mtendere. Tuwathokoza. Ndi mizimu ya onse amene anatisiya anagwira ntchito ku radio Alinafe idzi usamu mtendere. Ndithokoze ma volunteer onse amene adatsogola of course ndi amene akadalipo mpaka na lero. Inu ma volunteer amene tilipo lero zikomo chifukwa chakudzipereka kwanu. Ena mumagwira ntchito ngati yolipidwa koma simupasidwa chilichonse ngakhale wamtambala. Mumachokera kutali ku Natural Resources College kwa Pwetekere kumchezi ku area 44 konseko mumagwisa ntchito ndalama zanu. Mulungu akudalitseni. Ndithokoze amene mumabwera kudzagwira ntchito tsiku ndi tsiku ku stationiku ma permanent staff. Mulipo ochepa kwambiri koma mumagwira ntchito ngati nyerere. Ndithokoze ma parish onse chifukwa cha support yanu. Mundilole ndichuleko ma parish awa. Banja loyera parish chifukwa cha chidwi chanu kuthandiza radio Alinafe. Ndithokoze Kagwawera parish matithandiza kwambiri. Mwatithandiza lero yombira wiki yonse ndi mabasi anu kunyamula anthu zonse mwachita ndinu zikomo kwambiri. Ndithokoze St Patrick's parish ku area 18 chaka ndi chaka mumatithandiza. Ndiyesa kumeneko akuluakulu munagwirizana pa msonkhano wanu wa church council kuti ku radio tiziwapatsa ndalama ku pa chaka chichonse kuti ziziwathandiza. Zikomo kwambiri maparish ena tingathe kutengerako zimenezo. Aku St Kizito parish kuchigoneka ku area 47 ndinu munatigwira padzanja kuti tiombetse nsalu yomwe anthu achena lero. Zikomo kwambiri. Thokoze St John's parish kumsamba ku area 36 mumadziwa bwino kwambiri kufunika kwa radio Alinafe pankhani yoti sembe za misa zizuluka pa radio Alinafe kuti enanso adzimvetsera. Zikomo kwambiri. Pali magulu osiyanasiyana makwaya ndi magulu ena onse amenenso mumathandiza radio Alinafe ndi nzeru zanu ndi chuma chanu. Ndichuleko kwaya ya Andrea Oyera imene yatitsogolera chipembedzo lero. Zikomo kwambiri. Kwaya imene mwachenanso bwino kwa basi komanso amene akuyandikirani mtima oyera dinale kwaya mwatithandizanso pa chaka chimenechi. Zikomo kwambiri. Palinso anthu ena amene amathandiza radio Alinafe tikuthokozani kwa basi. Omvera ndoimba foni pa radio Alinafe ambiri mulipo mpano achisindiza banda akampiyoni manyozo a Bible manja muli uko kumuzimba Amos Mr 24 hours gave us your Bonaventure. Amai Musa kwa Mbirizi. Amai Daulos kumchinji paboma.
amaina nsani kuchitala kusalima achalera kuthavite achirembwe ku bypass asamuele kaudzu kwa tambalale ndi ambiri mulipo mpano tikuti zikomo kwa basi. Mafumu amaunda achipse akachule akowera wenda ndi chikwama ndiye samulipo mpano chikwama tichiona lero zikomo kwambiri. A celebration committee ya archdiocese imene inatigwira sopa dzanja kwa basi ndi malangizo anu limodzi ndi celebration committee ya ku radio Alinafe kuti zinthu ziyende bwino choncho zikomo kwambiri. ACWO, ACMO zikomo chifukwa choti vula mmatika. Abambo Harrison Banda matero kuti vula mmatika kuti vula mmatope. ACWO mwatikonzera chakudya zikomo. ACMO mutikonzera zakumwa kuseri kukhulupirira choncho zikomo. Ovina kuchokera kukagwa parish komanso ku St. Kizito parish zikomo. Othandizira misa zikomonso. Pomaliza ndikufuneni chaka chabwino nonse, tiyeni tisangalale kuli magule osiyanasiyana tivine, ndiponso pali gule wangoma muona bambo Chikanya akuchena zibiya akuvina ingoma pano. Ndikuthokozeni nonse ndipo ndikufuneni zabwino zonse pamene tizibwerera zikomo. Mulungu akudalitseni nonse zikomo kwambiri. Director adini assistant onse ansembe anzanga ndi ma friends of radio Alinafe ndi akuluakulu ena onse. Pamene ndimamva kunena kuti radio yakwanitsa radio Alinafe yakwanitsa zaka 20 ndiye ndimaganizira chaka chimene inayamba kuti ndili mmodzi mwa ansembe mafana ndi zaka 16 zokha mu usembe. Ndere mati mpaka zaka 20 ndikale lijeti. Siku lina lake munthu wina akamandiuza za nyimbo ya kwaya imene wakhala kuimvetsera zaka pafupi 7. After 7 years ndikumandiuza kuti nyimbo ndakhala ndikuimvetsera zaka zonsezi koma sindimamvetsa zimene amanena mkatimu. Lero ndiye ndamvetsa mawu ake amene akutanthauza. Nditaganizani kumvetsera nyimbo pa radio zaka 7 nkusadziwa kuti kodi nyimbo iyi kuti chani. Ndiye chimenecho chinandikumbutsa kuti nkutheka kuti a radio aja akayika nyimbo ija timvetsere ka nyimbo aka pa ma radio aujenu aseyu amati commercial break. Ife commercial break yathu imakhala yopereka kanyimbo. Ndiye kanyimbo waja kamaimbidwa koma opereka kanyimbo osatanthauzira kwa uzanthu kuti kwa nyimbo iyi ikukamba zakuti timangotenga for granted kuti aliyense amene akumvetsera mawu amene ali muti ali mu nyimbo. Chiphunzitso cha radio chili mbali zambiri. Poyamba timauzidwa kuti kufalitsa nkhani kuti media akuti poyamba cholinga chawo kuti apereke uthenga, kenaka aphunzitse, kenaka asangalatse anthu. Komano zonse zitatu izi zopereka uthenga kapena nkhani ndi izi zosangalatsa, potsizira penipeni zonsezi muyenera kukhala chiphunzitso. Kaya ndi nyimbo mmakhala chiphunzitso, kaya ndi nkhani mmakhala ndi cholinga choti tifuna kuti anthu amve nkhanizi ziwathandize motere. Ndiye ndifuna kuti poyamba ndi kupangeni congratulate a radio Alinafe mene mbiri je imaperekedwa pano ndinu oyamba kupanga implement
ma resolutions amene anapangidwa ndi African Synod. Inalipo mitu ingapo, ndipo mmodzi mwa mituyo inali communication, kugwiritsa ntchito njira zamakono pofalitsa uthenga. Ndemenemo njira zamakonomo zazikulu kwa iwo zinali radio, television, kapena kandi website ena matero masiku ano. Koma kumbali ya radio, ifeyo 20 years ago ndi amene tinatenga challenge. Tikudziwa Radio Maria ena alipo, koma imene ije inachokera ku Italy, koma yoyambitsa tokha ifeyo ankada m'Malawi muno. Yoyambirira ndi Radio Alinafe. Choncho ambuye mene amayamba malemu ambuye ziaye inali challenge yayikulu. Amadziwa zimene zikusoweka mu radio, koma kunoti tipangabe. Lero ndizi tikupanga chaka 20 years. Ndiye pempho kunja kuno kuli ma radio azangopereka mwayi pambuyo pa ulamuliro wakale utatha, titabwera mmatipate. Atapereka mwayi opereka ma license ama radio ndi ma television. Machali ambiri ali ndi ma radio ndi ma television. Mmene ukamba nkhani ya mawu a Mulungu, zinthu zoyenera kuti zisinthe anthu, makhalidwe, mayendedwe, machitidwe, malankhulidwe. Zonsezo zili choncho zikupezeka kuti pakati pathu eti katangale nkumapirabe patsogolo. Anthu akumvetseratu mawu a Mulungu. Kupeza kuti pakati pathu tikumvetsera mawu a Mulungu choncho, mawu kwati akutha, kumangidwa kutha. Tikumvetserabe mawu a Mulungu amenewo kuchokera ma radio osiyanasiyana. Eti ku prison eti kukudzaza. Wino mayembekesera kuti nambala ya ku prison mamembala achepa kumeneko ifa akumva mawu a Mulungu. Ndefunso lathu likhale lonena kuti kodi ma radio athu onse Malawi muno akukwaniritsa cholinga chosintha moyo wa munthu, chosintha makhalidwe a munthu, chosintha maganizidwe a munthu. Eti ma radio onse aja anthu tuganizapo ngamene anthu ankaganizira 50 years ago. Chikhalecho uthenga kuperekedwa. Yafika nthawi yoti tonse amene tili mu industry ya media tiyambe kuganizira kaperekedwe kathu ka uthenga, kuti uthenga wathu ukhale ndi impact. Kumpeza munthu akuyamikira radio ndi uthenga wa radio, eti munthu amene uja kumpeza eti awapita kusekedwa mulandu kuti anagwirira mwana wa zaka 12 eti. Akula wasajamamikira kuti amva uthenga wabwino nde awupezekanso ndi mulandu ngatu. Impact ya uthenga wathu mene tikupereka. Ndiye ineyo ndikufunireni zabwino zonse a Radio Alinafe mwakula. Lerolo tutuli mwakula. Akulu amayankhula apa director amaona sono anayiwalanso zoti sali mu studio, amakhanga tali mu studio. Kuti kulowerera magazi tutero kuja kuti zalowa magazi basi zimenezo. Kukula kumeneko ndikufunireni zabwino zonse. Ndipo ine ndifunire zabwino zonse Radio Alinafe. Kwathu kosive kaya timamvera Radio Maria. Mwina kutsogolo kuno tikayika transmitter ja kukwekwerere uko kuchenuko. Se wakwekwerere opita kumuwa uko. Tikakayika transmitter umene kuja mwina atiyamba kumvera nawo.
koma padakali pano ikumveka kuno, ndipo ndi cholinga cha mpingo kunena kuti maradio amenewa local radios akhale ambiri, chifukwa ndi amene amayankha mafunso a local people. Yes, MBC ilipo, kakuli Zodiac, kakuli ndani, imene ikumveka ponseponse. Koma maradio amene amayankha za anthu, mafunso a anthu, amakhala maradio amene ali aloko, chifukwa amalankhula chilankhulo cha anthu alira limenelo. Chifukwa chake pali maradio akuti local radio, kuyankha mafunso a local. Yathu ya Alinafe ikuyankha mafunso a mpingo wa kuno ku Lilongwe Archdiocese. Tinena kuti happy anniversary Radio Alinafe. Siko. Zikomo kwambiri kwa tonse, ndi mpito wathu utuluka monga unalowera nyimbo yotulukira akwaya. Chikondwerero ichi tonse tikukondwerera Radio Alinafe. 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 Ndinayo pamariji 2002 pano ya kwanisa Zaka tuwete. Radio Alinafe ya kwanisa Zaka 20, jeni tikondwerere. Radio Alinafe ya kwanisa Zaka 20, jeni tikondwerere. Chikondwerero